Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission de cuisine Plaisir Créole, sa i apèl, anfin, pi bezoin dir sa, zot i koné mintnan ke i apèl Plaisir Créole. É bin, sèt semèn, nou resoi dé pèrsone lé vni kuiziné shé nou, na kèlk zané de sela, mi pans ke na omoin ant 3, 4 an de sela, zot la vni kuiziné shé nou. É bin, zordi, zot la refé pou nou du lapin, i paré, é dé brèd, dé graton, anfin, in pakèt zafèr. Mi koné pa bien égzaktoman kosa néna, mé i paré ke sé in pakèt trik tipik dé kréol ke té i manz dan tan lontan. É bin, nou va dékouvrir sa dan in instan. É bin, nou sra pa tousèl parske nou sra akonpagné osi du group Sens Unique avèk Luciano, sa ou koné, lo marmay i fé la bas é i shant an mèm tan la, in. É bin, son ti lorkès osi, son ti lorkès, son gro lorkès sra la osi avèk nou, pétèt pa o gran konplé, parske ou koné ke shé nou, la-o, nou na du mal a resevoir in gran lorkès o gran konplé, bin, parske nou na dé zanimo, é lé zanimo, i fo évité de fèr du bri, lé shevo notaman, parske sinon, bin, la, i anbal, apré, i fout lo kan dan lo shemin, i oblij apèl Freedom pou retrouv mon sheval apré dan lo shemin. É bin, sra pétèt pa nonbré, mé bin, an tou ka, va fèr de la bone mizik se soir. Sra lokazion osi se soir d'anrozistré lémision Plaisir Créole, Parole d'artiste, Parole d'artiste, parske sé lémision ki lé anrozistré zénéralman pandan lémision de kuizine, lorsk nou na dé zartis ki vien nou rozoinn, an mèm tan se zour-la, se soir-la. Parske lé zémision de kuizine, mintnan, de pli an pli, nou fé le soir, in. Pétèt ke apré, nou va komans a fèr la zourné, puisk la, nou la u dé shanjman la-o, mèm moin, mi koné pa, in, mi vien d'arivé, donk moin la pankor vu. I paré nou na du shanjman la-o, nou la kouvèr tout la parti lété a sièl ouvèr la, parske i plé tèlman toultan laba, nou na du mal. Donk nou la fé ankor kèlk ti travo la-o, nou va dékouvrir sa se soir. É bin, nou retrouv dan in ti instan. Nou nora Julie va monté avèk nou bientô. Anfin, monté avèk nou, li va retrouv anou la-o. É ansuit, bin, nou va démaré sèt émision de kuizine se soir avèk Luciano du group Sens Unique, épi apré, tout in bann d'ékip ke mi rapèl pi le non, mé mi koné na Marie dedan, néna pa Marie, Marie Hervé, in, na in ot Marie ankor, é na d'ot pèrsone ankor. Nou va voir dan in ti instan. Alé, mi lès azot, épi mi mont tout de suit é nou retrouv dan in ti instan la-o. Lé bon ? Alé, lé parti. Dan mon zorèy, m'antann ti zoizo shanté. Tank li va pèrmèt amoin oir mon marmay grandi, é tank néna la vi, la poin rien lé fini. Oh, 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 yeah. Tank mon zié va oir solèy briyé, tank mon zorèy va antann. É bin, Julie, kosa la arivé ? Bin, bonsoir. É bin, sak la arivé, sé ke se soir, nou lé akonpagné de bèl dam. Nou lé an mod féminine se soir ? Ah, nou lé trè, lé fanm lé o pouvoir se soir. Lé fanm o pouvoir. Ah oui. Ah bon ? Woman power. Woman power, sé pa in marketing sa, non ? Té, mi koné pa. Non, sé lé fanm o pouvoir, mi rapèl pi koman i di, mé woman power, koi. Dakor, sé in film de gardé konmsa, ouais, Wonder Woman. Ah, Wonder Woman, nou sa la fé sou le fron la, ou la poin sorti. Té mon ti poutou. Ah ouais, ouais. Bon, bin, talèr, fo dan nou mèt. Mé bon, mèm dan le né osi, la poin sorti, alor. Té, non, bin, la tir in ti kou, parske kan lé anrimé, ou koné. Ah, dakor. I pas pa. Sa osi i fé parèy, rat pié, sa i anlèv pou la tèt. Ah, moin, kom li lé anrimé la, mi èm pa tro mayé, moin. Mi préfèr. Apré, mi remé. Talèr, nora dé zom va arivé, parske nou atann, Luciano é son ékip, L'âge de l'homme, voilà. Voilà. Mé bon, la, lé an rotar, hein, de tout fason, i fié touzour sur lé fanm, kom i di. Fo pa fié sur bonom. Lé bon, dakor, dakor. Moin, oua, Alex, sa fini. Non, mé je plaisante. Lé bon, dakor. Hein ? Esplik amoin in ti pé avèk kisa nou lé la, zordi. Alor, se soir, mi lé avèk Marie-Lourdes. Marie-Lourdes, hein ? Yes, I. Alor, kisa Marie-Lourdes ? Sé moin, Marie-Lourdes. Marie-Lourdes. É apré ? Françoise. Françoise. Sophia. Sophia. Rolande. Rolande. Marie. Marie. Reine. Reine. Jocelyne. Jocelyne. É kisa sa i fé la kuizine ant zot la ? Sé moin, Sophia. Sé ou, Sophia, sa i fé la kuizine. I paré ke sa i fé in afèr, mé ou la fine komansé, hein ? J'ai macéré. Il faut macérer. Oui, j'ai fait, donc, ou la masèr for ? Ce soir, oui, ma sèr lé for. Oui, ma sèr lé for. Ce soir, je vais faire un lapin à la moutarde. Un lapin moutarde, hein ? Moutarde. C'est un plat français, un plat... Un plat alsacien. Alsacien, ah, d'accord. Change un peu du créole. Oui, voilà. Ouais, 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 il fait froid là-bas en Alsace, voilà. Là-bas, hein. Ah oui. Lapin i surviv laba an Alsace. Je suis jamais allée, mais il fait très, très, très froid. D'accord, ok. Ah, ou ri, ou ? Ben, ou té bèl Alsace. Bonsoir, Rico. J'habite Alsace. Ah bon ? Mé ti kou kan mèm. D'accord, alors, ok, en Alsace, hein. Ékout, an tou ka, mi gard èl dopi talèr la, sé mi èm son bijou, son zano. Hein. Ah, mi èm son zano, té. Mi èm son zano ? Ah, mi èm. Hein, mon ti kou la. Té, ti madam la arivé, magnifique. Dan zano la. An mod fleuri, hein, an mod fleuri, hein. Dan zano la. Mé ou la kuizine ou don ? Zordi ma pa fé, moin lé in pé malad sé dèrnié tan. Ah bon. Voilà, ma pa fé. Ouais, donn in ti pé, donn in ti pé, konmsa, voilà. Mi èm pilé, moin mi èm trap pilon, moin mi èm pilé. Ah, ou èm pilé. Ben, nou va oir in instan, ou va pilé alor, hein. Alors, Marie, Marie lé la, hein. Marie. Marie, ah, ou la ariv bonèr zordi. Oui, Marie, bonèr. Hein, é Marie, ou osi kuizine in pé ? Si, mi kuizine in pé, mé se soir la, lonèr lé a Sofia. Oui, ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, d'ailleurs, nou partisip, nou tout. Hein, ou la pa in spésialité konmsa ? Mé nou néna in pé tout, nou, kréol, nou néna in pé tout. Hein. Tout zafèr, kabri masalé, tout. D'accord, alors, ok. É apré, ah, osi, néna dé spésialité, non ? Ah oui, nou néna spésialité, non ? Sé koi ? Ti jak boukané, kosa nou néna ankor ? Sivé zourit. Ah, ben oui, bien sûr. D'accord, é sivé zourit, ou fé étoufé oubien ou fé... Ah, mi fé étoufé. Ah, mi fé étoufé, moin, à l'ancienne. Ah, d'accord. Ah, Julie, mé par kont, par kont, li té vé dir. Atann, oh. Mé bon. Néna moun i fé bien sivé zourit atèr la. Mé dèrièr le kaméra. Jean-Claude. Lé bon, alor, lé bon. Bon, ben, eh, Jean la fé le déo, alor. Lé bon, lé bon. Ah, ou, moin ma fé étoufé. Ah, ou va fé... Non, rotoufé. Rotoufé. Lé bon ? Apré sa, nou va kèl lé méyèr. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein, é kisa i kuizine ankor isi, hein, osi ? Oui. Hein, kosa ou kuizine, ou ? In pé de tout, kréol mèm. In pé de tout. Kréol oubien konm banna i fé an Alsace laba, an Frans laba, non, pa an Alsace, mé in pé de tout. An Europe laba, hein. Kréol plito. Oui, kréol. Ah, d'accord. É Reine ? É moin, mi èm bien le pat koshon masalé. Ah bon ? In ti pé poulé à la poularde, tazantan, enfin, à la française, quoi. Ah, à la poularde ? À la poularde. É ou koné la mèr Poularde ? Oh, je sais pas, mais je... Ah, la mèr, ou koné les omelettes de la mère Poulard ? Ah, ça m'intéresserait bien. L'omelette, ça m'intéresse. An Normandi sa, hein, lé pa Alsace. Au Mont-Saint-Michel. Voilà. Ah bon, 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 d'accord, alors. É moin, mi té yèr. Avan yèr. Non, mé lé bon. Lé bien. Oui. Sé amoin, la. Lé, ah, sé aou. Voilà. Ou sava, madam Poulard ? Bien sûr. Lé bon, alors, ok. Alors, kosa ou sa mèt dan out lapin ? Ben, tout simplement, comme j'ai macéré, donc il y a déjà la moutarde dedans, avec de la crème fraîche. D'accord. Et après, je vais couper en... Sel, poivre aussi ? Sel, poivre. Oui. Et après, je vais couper en petits morceaux, faire frire. Voilà. Oui. Après, il y a les oignons, il y a du thym. Et après, pour la déco, il y a de l'ail. Oui, de l'ail aussi, ah ouais. Après, pour la déco, on met des oignons verts. Des oignons verts dessus, comme ça. Voilà, tout simplement. Lé pa konpliké, alor. Oui, oui, tout simplement. Hein, é sa, sé in lapin à la moutarde, hein ? Un lapin à la moutarde à l'alsacienne. À l'alsacienne, hein. Mé moin, mavé in késtion, koman ou la fé pou masèr ali, koi ou la mèt in pé dan la masérasion, an fèt ? Ben, dans la macération, j'ai mis de, ben, il y a le lapin, il y a de la moutarde alsacienne et de la crème fraîche, tout simplement. Crème fraîche. Voilà. É sel, poivre, tout sa, la... Sel, poivre, mélanger tout. Voilà, bien macéré. D'accord. Voilà. Un bon assaisonnement. Voilà, ben, ok, alors. É apré, parèy, néna dot pla osi i vien in instan, mé banna pankor arivé, banna lé an rotar, hein. Ah oui, banna lé in ti pé an rotar. Banna lé Mayotte. Banna lé ankor Mayotte. La fèt l'embarcadère aujourd'hui, à Saint-Paul. Donc, il y a eu l'embouteillage. Oui, la fèt l'embarcadère, é apré, il y a eu l'embouteillage Saint-Denis aussi. Ah, donc, isi, anou, la di va arivé. Lé bon, d'accord, alors, mé nou komans. On ne s'inquiète pas, mé nou komans toujour. Bah, pran la suite apré. Zot i pran la suite avèk nou. Voilà, ok. Alor, mé lé parti, alor. Lé bon ? Alé, lé parti. Alé, alé, parti. Alé, alé, bye bye. Kan li va pèrmèt amoin oir bann marmay grandi, é tan néna la vi. Ébin, zot la arivé, non ? Hein ? Lanbouteyaz la dégèn anou. Lanbouteyaz la dégèn azot ? Bin. Hein, bin, lé bon, bin, mi lès aou rantré, alor, bin, mèt aou bonjour in instan. Bin bon, sinon sa, lé bien. Mé kosa ou néna in sashé konmsa, la ? Bin, nou amèn nout provizion pou se soir. Ah bon ? Bin oui. Bin, nou la fine komansé, nou, la kuizine, hein. Ah, bin, le ti rotar, sé lanbouteyaz. Lanbouteyaz, lé bon. Bin. Bin, nou va pran la suit, alor, hein. Ok, bin, nou va pran le relais. Lé bon, alor. Luciano, koman i lé ? Bin, sa va. Ékout, ou néna dan la sashé, la. La, done dé troi mang. Dé troi mang ? Mang, la, oua, si nou gingn fé in ti rougay. Ti rougay mang, alor. Apré, ma pa oubli le shomin, mé la, lanbouteyaz, 3 zèr d'tan. Voilà, banna i fé dézord dèrièr laba, mon noir, oté. Hein ? Apré, kisa nou néna ankor isi, la ? Jean-Yves. Jean-Yves. Jean-Yves cuisinier. Ah, ou kuizinié, alor ? Ouais. Ah, se soir, donk, sé ou sa kuizinié, alor ? Oui. É bon, alor, bonjour, madame. Bonsoir, bonsoir. Ah, ou sé ki ? Fabiola. Fabiola, é ou kuizine osi ? Koman ? Ah, osi, kuizine aswar ? In ti pé, in ti pé. In ti pé, alor ? Donn in kou d'min, in kou d'min. In kou d'min, alor. Bin, lé bon, alor. Bin, koman i lé ? É moin, sé Tistou, mon nom. Ah, bin, voilà, mizisien osi ? Oui. Ah, bin, voilà. Avèk Sens Unique ? Avèk Sens Unique é shantèr komoran. Voilà, shantèr komoran, alor. Voilà, voilà. Mé nou nora lokazion de diskité in ti pé talèr, alor. Oui, bien sir, bien sir. Mé bon, pa de problèm. Alon, alon, alon rantré, alon, alon rantré. I mèt rébane anlèr, pa pou fé dantèl, hein. Hein. Parske lé zié mèm pa bon. Ah, lé zié mèm pa bon, alor. Ah, oui. Mé aswar, mèt rébane anlèr, alor, solman. Oui, inkièt pa. Lé bon. Marie. Bin, lé sir, nou fine arivé, la. Bin oui, bin, bien arivé, la, pa tro lontan. Pa tro lontan, hein. Nou la déza an aktivité. É la, dèk nou arivé, nou la mèt tout bann la o travay, konmsa, la, parske nou, in ti pé laba, fine komansé. Nou néna in pé par isi, mé sa, sé koi ? Sa, sé koi ? Bin, sa, sé brèd sonz. É sé kosa sa fé, brèd sonz, la ? Julie, ou shof do fé, la, ankor bonèr, la, non ? Non, mi té pou vèy do fé, non, parske moin, mi zèr, moin, mi rogard si néna bezoin in trik ou ot, moin, mi shèrsh, donk mi atann. Dakor, alor, Luciano, di anou, kosa i fé kui ? Oui, an fin de kont, sé pa moin sa fé kui, hein, sé Jean-Yves sa fé kui, sa fé in brèd sonz o graton. Brèd sonz o graton. É osi in salé o zariko vèr. O zariko vèr. Voilà. Mé poukoi ma vi zariko lé rouz, alor ? Ah, donk sé zariko rouz vèr. Voilà, voilà, nou di vèr, nou di vèr. Zariko rouz vèr. Non, nou di vèr parske lé fré. Ah, kan lé fré, sé vèr, alor, hein. Ouais, ouais, ouais. É Jean-Yves, sa lé la. Jean-Yves, i di, waouh, moin la. Jean-Yves, koman i lé ? Lé la. Hein, ou la komansé ? Ah oui. É kosa ou lé antrin fé la ? La, moin lé antrin ash salé. Salé ? Poitrine salé, ouais. Ah, é lé vréman salé ? Ah oui, lé salé. Hein. Ah oui, mé fo mèt a bouyir. Ah, mèt a bouyir, la. Ah oui, fo mèt a bouyir in pé, fo désèl ali in pé. Ouais. Mé sinon... Ou di désèl ou désal, ou ? Désal, désèl, anou, nou, kréol, nou. Désèl, désal, tout parèy, hein. Tout parèy. Hein, oui, voilà, bin, lontan, té koné poukoi té i mèt salé dan, ton domoun té mèt salé. Mé i di té mèt salé parske pou konsèrv la viann. Pou konsèrv la viann. Pou konsèrv la viann, frizidèr lavé poin tro, mé té lavé, dizon, lavé kaziman poin. Ouais. Mé té mèt la viann, kan lo moun, tout domoun lavé in koshon, lavé in zanimo, zot té mèt salé, ouais. Ouais. Zot té mèt salé pou konsèrv la viann. É koman té fé, té mèt salé, té mèt dolo dedan osi ? Non, sa sé non, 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 mé salé, sé tout, hein, sé ke la tèt, la ké, lo poitrine, mé té sèl ali, té mèt son poiv. Ah, té mèt poiv, oui. Ah, i asézone ali. Ah. Lé oblizé asézone ali. Hein. Bin, konmsa, i parfim plis la viann. Ouais, ouais. É apré, la, i mèt ali konmsa, ousa té mèt ali apré ? Bin, té lès, té mèt dan in bak, té konsèrv. Té konsèrv. Li té konsèrv, sé lo sèl li mintien ali. É konbien d'tan ou konsèrv la viann konmsa, lontan ? Oula, kan mèm pa mal de tan. Pa mal de tan. Ba oui, kan mèm pa mal de tan. Hein, hein. Nou va dir an gro 5, 6 moi, mé voir plis. Dakor. Eh, lo salé, li ariv avan lo fimé oubien lo fimé, li ariv avan ? Konm boukané, par égzanp. Lo boukané, ah, salé té avan. Salé té avan, alor. Salé té avan. Dakor, alor. Salé, apré, mé néna domoun, kan zot té fé zot salé, zot té an profit an mèm tan, zot té boukané in ti pé la viann. Ah, ouais, ouais. Parske lo gou lé diféran. Bin, lé diféran pou shanj in pé. Voilà, é an plis, i fé an sort ke la viann i dir pli lontan. Voilà. Lo boukané, sé parèy, hein, lo boukané, ke se soi lo sosis, parèy, té mèt an osi d'fé, la, konm lavé poin frizidèr, konm i di. Ouais, ouais. Épi, bin, pou konsèrv la viann. É la fimé, lé agréab, lé bien. Dakor. Lo gou lé méyèr. Lo gou lé méyèr. É apré, kan banna la trouv frizidèr, bin, la arèt èk tout sa. I fé, mé mintnan, sé plito in pé bann gramoun i fé sa. Nou, bann la zénès la, i fé pa bann zafèr koman. Lé bon, alor, hein. Ok, bin, mi lès aou prépar salé, hein. Oui. É ou néna in ot kamarad a koté la, ou... Ah, bin, mi prézant aou mon manèv. Mon manèv, ah, bin, manèv osi, manèv. Ah, bin oui, ah oui. Dopi lontan, dopi avan, nou abitié fé kuizine, mé kan nou fé kuizine, bin, li donn amoin la min é li travay bien. Voilà, voilà, voilà. Préparasion. É ou osi kuizine in ti pé oubien ? Mi fé in ti pé, tous in ti pé, mi aprann avèk mon profésèr, konm i di. Ah, profésèr, bien oui. Bon. É la, nou va sort prépar zépis, mé sa, ouais, in ti kou, prépar zépis la, hein. É Julie, ou la vi kèl zépis ou la préparé la, hein ? Oui, bin, an fèt, la, banna la pou koup lo bann fèy son, zistoman, zot la pou plié. Plié, mé ansuit, pou la kuison. Alor, donk, èl va nou montré. Koman ou fé pou plié fèy ? Bin, fo ou pli konmsa, parske sa va èt dan lo sho apré. Bin, moin la touzour koni konmsa, hein. Ah bon ? I roul. I roul ? Non. Laba, rogard laba, koman i nétoy. Ah, voilà. Dabor, ou anlèv lo ti zafèr. Déza, mi kart zafèr, moin. Ah ouais, kart zafèr ? Mi kart zafèr bien gran. Lé bon ? Dèrièr, dovan. Oui. Apré, li néna konm in zanr de ti filas la. Dakor. Voilà, ti filas la. Li pas lo kouto, voilà. Ah ouais. Li anlèv ali, li larg laba, fé bien zafèr. Alé, rogard koman i amar, hein, konmsa. Solman défoi i kas, hein. Donk, tu plies é apré, tu fais un nœud. Si lé mal fé. Hein, hein. La, konmsa. Voilà. La. Apré, nou mèt laba, apré. Voilà, voilà, la, nou na in nœud. É apré, kosa nou néna ankor ? É apré, laba, donk, nou la pou dékoup lo lapin. Oui. Laba, na lé dam ke la fine ash mang pou fé zot ti rougay mang talèr. Mé bon. É apré, nou okip nout ti graton. É bann graton la, lé gro konmsa ? Ah, bèl, bèl graton, sa. Sa, ou gingn dan la tèt fé mal, sa, non ? Ah non, i fé pa mal. I fé pa mal ? Sa bon graton, sa, koi. Julie, ou koné sa ? Je sais pas dans quel cochon ils sont, mais regarde ça. Mais si tu goûtes, hein, ben écoute, moi aussi, je vais goûter un petit coup. Je me sens obligée, hein. Ou koné Julie koman i lé, hein ? Hein ? Ah, bon, hein. Eh, Julie, lèv in kou in graton la, mi mont aou in afèr, hein ? Non, lot lé méyèr, hein ? Ou in graton la, koné kosa i fé pans amoin, hein ? In astéroïd i désann dirèkteman sur la Tèr. Konmsa, i éksploz sur la Tèr, non ? Mé sa i fé pa mal, sa, kan i éksploz sur la Tèr. Sé koi se mutan ? Sé koi se mutan ? Mé akoz sa lé gro konmsa, sa ? Hein ? On diré néna dé ti machin desi. Parèy la lune, kan ou lé sur la lune, hein, ou voi, kan ou gard la lune de pré, la, ou la vi ? Bah oui, si. Ouais, mé kan i amenn graton konmsa, fo amenn in bout pou nou manzé, la, pou manzé, té. Ah la la. Sé amenn graton la, la, hein, sé amenn sa la. Graton, graton. Ousa ou ashté graton la ? Sa, sé de lor. Hein, ousa ou ashté sa ? Mé mi pé dir landroi. Saint-Paul, Saint-Paul, Saint-Giléo, Saint-Giléo. Ousa i lé ? Avèk ki ? Mé mi di aou ? Bien sûr, di amoin. Ben, sharkitri i apèl Séraphin Saint-Giléo, i mont koté vèr légliz. Ah bon ? É laba na gro graton konmsa ? Ah oui, nou shoizi sak nou vé. Ah, é sé li mèm ki fé son graton ? Ah oui, oui, lé artizanal, oui. Ah, dakor. É la viann lé bon, son viann tout ? Oui, ben, le salé, nou ashté laba. Ah, dakor, alor, ben, nou va gouté talèr, hein. Mé antretan, nou pé dir tout le moun, si la bezoin alé gingn gro, gro morso graton konmsa, alé, voilà, mont la-o. Lé bon, mont la-o. La-o, sa i lé ankor ? Saint-Giléo, sé Séraphin, Séraphin. Séraphin, Séraphin, alor. Lé bon, alor, hein. É ou té, i avans, ou té... Alors, moi, j'ai coupé tous mes... Tout est coupé ? Le lapin. Oui. Maintenant, je vais chauffer l'huile. Oui. Et après, on va faire frire. Ça fait revenir le lapin. Hein ? Oui, je vais faire revenir le lapin. Déjà macéré dans de la crème fraîche. Alors, la crème fraîche, ou la pran la crème fraîche épaisse, liquide ? La crème fraîche épaisse. Oui. Ah, pourquoi ou ri, ou ? Parce que normalement, il faut... Non, mais la façon... Parce que Dominique, non. Il faut connaître, hein. Ben oui, il faut la crème fraîche léger aussi, pas seulement épais. Ah, bah, après, épais, ben oui, elle a pris épais. Moi, j'ai pris épais. Non, c'est pas ça, mi rigole. Hein, ou mélanz le épais avec le... Ah ben non, mi mélanz pa. Si mi pran épais, mi pran épais. Si mi pran léger, mi pran léger. Ah, d'accord. Bien sûr. Et pour les viandes comme ça, là, il faut plutôt de l'épais ou de léger, mais pas liquide. Pas liquide. Hein, liquide, lé fé pou gato. Voilà. Sé, vous avez vu comment mi koné maintenant. Sé, Julie, vous avez vu comment mi koné. Ah, bah, la vu comment on connaît. Et un petit peu de bière aussi dans le lapin, mais les yeux doivent être excellents, hein. Un petit peu de quoi ? Dans la cuisson, de la bière. Ouais, mais ou sa pa invant zot cuisine. Jamais. Non, non, non. Non, mi donn une idée. Voilà. Ma pa di ke mi invant koi ke se soi. Lapin, ou pé invant ali konm ou vé, hein. Ou pé invant ali konm ou vé. Ah oui, on peut faire même un lapin au miel. Ah. C'est très, très bon, excellent. Mais là, aujourd'hui, je voulais faire un lapin à l'alsacienne. À l'alsacienne. Et donc, voilà. Attends, on a un là. Voilà. La ou sa fé out lapin o fé de gaz, alor, hein ? Sa fé revenir ali o gaz, hein ? Oui, au gaz. Parske banna la i itiliz le fé de boi lot koté laba. Je préfère faire au gaz, c'est meilleur. Hein, on maîtrise mieux le gaz. Voilà. Hein. Voilà. D'accord. Je laisse chauffer bien la marmite. Oui. Et, Et après, ou fé revenir ali in ti pé, ti pé. Mé bien kui oubien presque kui pou achever la cuisson ? Pas trop, pas trop, parce qu'après, il est dur, le lapin. Ah, d'accord. Donc, faut que je joue avec. Faut que je tourne. Ah, ou joué avèk li, alor ? Voilà. Faut que je joue avec un petit peu. Kan li té vivan, pa joué avèk li, la foi, kan li fine ariv dan marmit, pou gingn joué avèk li. Ah, ben oui, hein. Hein. Donc là, je mets un petit peu de l'huile. Voilà. Je mets de l'huile. Et donc, mi lès bien chauffer la marmite. É apré, mi revien oir aou, alor, pou mèt. Voilà. É ben, la, kosa ou mèt la, pou linstan, la ? Rienk de lo, sa, non ? Ah, la, atann fé bouyi. Eh, kosa atann fé la, atann fé bouyi le... Le salé. Le salé. Bah. D'accord. Et entre-temps, ou prépar lé zépis, hein. Bah oui. Entre-temps, oui. L'ail, i pèrd pa le tan. I pèrd pa le tan. Ah, i pèrd pa le tan, la. Non, non, non. Direct, direct. Bah oui, direct, direct. Ah, ma vi, ou ariv an rotar, sé an rotar, mé non. Ah, bah oui, bah non, pa an rotar. Ah, sa, ou la organizé. Bah oui, direct. É ou la pa trouv robo, alor ? La poin. Hein ? La poin robo. Non, mé j'ai fait à l'ancienne. Mé dan télé, i fo pa di si na robo. I fo di konmsa, i bat sa la mèm, hein. É la, zordi, lé vré. Mé zordi, lé vré. Julie, la poin robo isi ? La poin. Non, la poin, lé oblizé fé à l'ancienne. La poin, na blender, mé voilà, donk nou la préféré fé à la façon. On fait à l'ancienne. Mé ziska kan, domin matin ? Ah, ben, la, sa va vit, sa. Sa va vit, sa ? Ben la, ma di aou in afèr. Si zot i atann rougay mang la. Non, mé ah, on diré pa fé tro sa, donk. Ay, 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 ay. Ah oui, ah oui. Sé bon. Ah, regard, ant lé dé, Julie, vien, ouais, s'il te plaît. Donn, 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 vien, Julie. Ah, Julie. Julie, vien, sa, mamie. Julie, vien, Julie. Apré, Julie, la. Ouais, ouais. Mé sa, mi té pran mon ti kouto, moin, avan, mi té bat ali dousman, dousman, konmsa. Apré, mi fé à l'horizontale, à la verticale. Ouais. Apré, sé bon, sé parti. Ouh, bin la. Ou la vi kosa banna la fé, in konkour batman. In konkour batman. Bat azot, zot brav a fé mal amoin, ma pa avèk sa, moin mèm mi plis, mi kat, mi plis, mi kat, mi plis. Ou prèt sonz ? Ah, moin mi kat, mi plis, mi kat, mi plis. Lé bon, alor, lé bon. Fabio. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, moin, kan mèm, nou sa fé bat, i bat, i bat, i bat. Bin, nou, nou bat. Ah, Julie, bin, nou, nou bat. Atann, mé, ah, zot la, nou, nou lé a lansièn. Nou, nou lé a lansièn. Alor, zoignon, hein, ou koup lé zoignon, ou prépar tout bann zoignon, hein. Pran lot sans, pran lot sans. Lot sans. Koman ? Sa méyèr. Ékout, sé pou sa mi anlèv lo kèr. Atann, atann, mi mont aou. Mi anlèv lo kèr, lo milié la, ouais, lo kèr la, sa. Oui, oui, oui. Lé méyèr. Hein ? Ou fé koup konmsa, ou alor ? Ouais. Hein ? Poukoi lo gou i sanz, non ? Non, i sanz pa, mé sa, i kui, i fonn. Normalman, la, na pa bonpé lé bon, mé kan néna bonpé pou fé, Ah. La min osi, ou ? Ba oui, i fé tout manièr, non, mé, non, mé la, vèrsion kréol. Vèrsion kréol, alor, hein ? Bin. Lé bon, alor. Ok, bon, mi lès azot, ah, zoignon, ok, alor. Hein ? Ok, pa de sousi. Bon, alor, hein ? Mi sa oir in ti pé banna laba, moin. Voilà, la, donk, marmit fine bien sho, la. Alors, voilà, la marmite est bien chaude. Maintenant, je jette mon lapin. Voilà. Sa, sé koi, lo foi, non ? Ouais. Lo foi lapin lé bon. Oui, à ce qui paraît, c'est bien. Moi, j'aime pas, hein. Moi, je mange pas le foie lapin. Non, foie lapin. Je baisse le feu parce qu'il faut pas qu'il est trop fort. Ouais. Parce que sinon, après, ah oui, mé la vi, la bès lo fé, la, alor, hein. Ben, parce qu'après, la viande lé dure. Lé tro dir, i rédui tro vit, sa. Voilà. Et donc, voilà. Ben voilà. É mi lès trankilman, sé alé, alor. D'accord, ok. Hein ? É apré, pou lasézonman, mi rovien talèr, alor. Ok. Sé in pla lé pa tro konpliké a fèr, sa, non ? Non, c'est un plat très, très simple. Bah, baisse le feu parce que regarde, tu vois. I komans kolé o fon. Ben, donc, voilà, quoi. Bon, la, ba, konmsa, nana sou la. Prépar lo désèr déza ? Ah, voilà, moin sé plito plisèz zanana. Ah, plisèz zanana. Oui, oui. Hein, mé té kalkil, sété ou, moin ? Kisa ? Ah, ou. Ah, moin, mi kat, mi rou, mi kat, mi plis, mi kat, mi plis. Ah, lé bon, alor. Ah, lé bon, ma konpri. Hein ? Lé bon, sé moin, eskiz. On diré ou di, i èm konm di, mi kat, mi plis, mi kat, mi plis. Mi rou. Bon, sa sé pou lo désèr, alor, hein ? Oui, sa sé pou lo désèr. Lé bon. Rien à faire, kréol, donk, ouais. Voilà. Oui. É ou gingn dans de ri konmsa, ou alor ? Bah oui. Ou la abitié ? Facile. Ah, mé lé bon, alor. C'est mon domaine. C'est le domaine. Oui. Lé bon, bin, mi lès aou, alor. Hein ? Lé bon, atansion, bann bag ou bann machin, tout i rès dedan. Ah ben, c'est ça l'amour, kan ou travay, fo avèk lamour. Lé bon, alor. Julie, hein, fé atansion son bag, son bann zafèr, ah oui, hein. Non, mé sé la tradision, la, ma lès in kou lé mienn, la. Ma lès in kou lé mienn dedan. Sa matériel, sa. Eh, banna fé la moin, banna fé la moin, sa pa bien. Alé. Voilà, lé bon, mèt tout zépis la, alor. Alor, la, mintnan, antretan, nou va mèt in ti pé safran dedan. Oui, pou donn in ti koulèr. Mé an Alzas, nou va mèt safran dedan, sa. Mé non, mé la, ma voulu in ti pé plis par isi, hein. Mé la, ma voulu fé in ti pé a la kréol, on va dir Alzas kréol. Ah, ou la customiz ali, alor, voilà, la kréol. Mistaj. La, sa sé... La, mèt in ti pé du thym. Le thym dedan. Oblizé. Mèt le thym. Voilà. É ansuit, mèt lay avèk, non, non, an dernié. An dernié, lay, alor, hein. Donk sa, sé lé zoignon. Lé zoignon. Voilà. La tout. Bin, voilà. La tout. Hein ? É la, lé la. Tourn bien. La pa krazé in pé, non ? Ditou. Hein ? Lé bon, ya. Ouais. Voilà. Mé li raprési apré, hein, sé lapin, hein. Bin, la, bès in pé le fé parske konm sé in viann trè délika, machin. É ansuit, mi mèt de lay. Toujour a la fin. De lay. A la fin, lay. La mijèt ali. Voilà. Voilà. É la, mi lès kui dousman, dousman. Ou lès kui konmsa, dousman, dousman. Voilà, mi lès kui dousman, dousman. Ou rajout pa dolo, rien ditou, la. Ma la rajout in tou ti pé talèr, la. Ah, mi oi bien laba. Voilà. Hein ? É la, on lès kui, j'ai baissé le feu. Oui. Parske sinon, apré, la viann lé tro dir. Donk, voilà. Julie, kosa ou manz ? É donk, hein ? Boushon. Donk, sa i donn sa pou linstan. Sé zoli. Sé zoli, hein. Julie, ou manz lapin, alor ? De temps en temps, oui, on rappelle qu'on a mangé lapin à la bière de la maman de Sergio. Ah, Sergio. Té, bin, mi fé in bizou a sa maman an pasan é mi redi aèl ke son lapin té délisié. Anfin, son kari té délisié. É mi atann la proshèn foi ke li vien fé amoin son lapin a la bièr. Dakor, alor. Voilà. Lé bon, ok. Alors, le petit lapin, la prochaine fois, voilà, un petit peu de l'eau pour pas que ça colle. La prochaine fois, je fais pour ma maman aussi. Lé bon, prochaine fois, fé pou momon ou papa. Lé bon. Que j'embrasse très fort. Ok. Mais là, on laisse un petit peu mijoter, doucement, doucement, feu doux, et on attend. Lé bon. Après, c'est presque la fin. C'est presque la fin. Fini alor, lé bon. Ah oui, tourn alor. Ah, parske li di amoin son bra i fé mal, lé lour. Hein ? Li di, i kraz pa avèk in kuiyèr. É viann, ou tourn ali. Ou atann dans si morso Luciano la ? Bin. Ah bon, gèt la, gèt la, i atann dans si morso Luciano, oui. Oui. Dans si profil la. Alors maintenant, on fait la finition. Oui. On arrose des oignons verts. Regarde comment ça, lé zoli, marmay. Voilà. Voilà. Le petit lapin à l'alsacienne, c'est fini. C'est fini. On va manger ça avec modération. Avec un bon riz blanc. Lé bon, alor, ok. Kosa ou fé avèk sa la ? Hein ? Kosa ou fé avèk sa ? Mé ma pou pèrsé. In rougay de mang. In rougay mang, mé mi pèrs ali. Pèrsé dan le... Dan le torshon. Bah oui, avèk torshon. Bah oui, sé méyèr pèrsé. Et vous savez pas, on peut boire aussi le jus de mangue. Sa osi i pé boir. Sa i pé boir, alor ? Mé si lé pé gro. Les personnes obèses, pas gros, je dirais, mais fortes. Ah, mé sa i donn pa mal o vant, non, demin matin ? Non, lé zis dégré. Ça purge, en fait, hein, ça purge. Ah oui. I donn mal o vant, non, demin matin. Non, mé i dépan, i dépan. Bin, la vi koman nou fé. La, nou alé la, la pi dolo dedan, alor, hein ? Bin. É sa, pou sa, pou demin matin. Mé la, sa boir sa demin matin. Demin matin, à jeun. À jeun. C'est lui qui va boire, hein. Ah bon ? Voilà. Sé la métod pou anlèv dolo dedan. Voilà. Bah oui. Apré, ta moun i koné sa. Hein. Néna in pé d'moun i pran, i mèt dirèk koman avèk dolo. Sé pa bon. Sé pa bon. In bon rougay mang, fo pa mèt dolo dedan. Ah oui, i fo lé sèk. Sèk mèm, hein. Ah oui. La, nou pèrs ali bien. Voilà. Apré, la, nou mèt tout bann zingrédian dedan. Ah non, non, hein. Ah. Faut avoir très fort pour le percer, là, hein. Pèrsé mèt sèk, quoi. Pèrsé mèt sèk. Pèrsé mèt sèk. Mé la, sé dan son morso, la. Ah oui. Hein ? Non, regard pa isi. Nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt La Rényon. Nou lé si papié mé réyoné dan nout kèr nou lé. Nou lé si papié mé réyoné dan nout san nou lé. Nou lé si papié mé réyoné dan nout san nou lé. Nou lé si papié mé réyoné dan nout san nou lé. Nou lé si papié mé réyoné dan nout san nou lé. Waouh ! Rougay mang la fini, koté moin, alor. Voilà, nou dé la fé sa, nou dé la mèt ansanm. Ah, ou na la poz pou tenir rougay mang, ouais. Ah ouais. Koman i ral sa, oh ? Mé non, mi ral pa, moin, mé rogard. Si ou té koné kosa i vé dir, mi ral sa. Ral sa, ti momon la, kan i itiliz dé mo koméla, la, fo pran. Fé kuir. Fé kuir, je l'ai dit tout à l'heure. Fé kuir, ral sa, sé ansanm, ralé, lanbians é tout. Nou ral sa konm, Dakor, alor, ok. Ansanm, koi. Proshèn foi, tout bann ti marmay i shant sa, domann azot in kou, vréman. Voilà, marmay i koné pa sa, zot. Bon, alor, ok. Alé. La, kosa ou fé avèk lo brèd, la ? La, mi sa tir in ti pé lo brèd sonz, bin. Ou la fé dé né dedan, in ? Ouais. La mali, la mali. Ou mèt in pé dolo, dolo lé froid, é ou sa mèt o fé, ou sa shof. Voilà. Éshodé solman, in ? Shodé. Éshodé, in ? La, la. Sé bon ? Voilà, la nou lès ali, nou kouv ali. Na pou konbien d'tan la, apépré, la ? La, si lo fé i lans bien, 5 minit, la, normalman. 5 minit ? 5, 6 minit, ouais. Mé bon, alor, ok. In ti pé dolo. Donk, sos tomat, sa ? Oui. Ladan, kosa néna ? Ladan, néna zinzanm, lay, tomat, zoignon, lo tin, in ti pé de sèl, in, é avèk in ti pé safran. In ti pé safran. Voilà. Ou va mèt lo graton dedan. Non, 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 pa tout suit. Non, non. Instan. Voilà. Lo sonz k'ou la fé bouyanté talèr. Voilà. Ou lès in ti pé sort in ti pé lo sonz. Ouais. Apré, nou mèt lo graton. Lo graton, la pa pou alé la, hein. Ah, sé bien préparé. Moin té gingn pa fé kui. Ah, la, moin lé kontan, la. La, ma gingn in bon rosèt. Ah bon ? Mi yèm brèd sonz, mé mi té koné pa koman i fé kui brèd sonz. Koman i fé kui, koman triyé osi, nou koné pa osi. Koman triyé osi, té koné pa ? Non, té koné pa. La, na vi. É la, ma la vi, mi yèm brèd sonz. Brèd sonz, pé fé avèk la mori, pé fé avèk plin de shoz. Voilà. Ah ouais. La, mi mèt lo graton. Kosa ou mèt ? Graton. Brèd sonz. Oui, brèd sonz. Avèk graton, hein ? Mé promié foi nou va gout lo brèd sonz avèk lo graton. La rozé pran pa dési. Ouais. Sa fé sonz, sa. La rozé pran pa dési. Ouais. Avèk lo graton, hein, avèk lo brèd sonz, la. Par kont, mi mèt in ti pé dolo pou pa, parske lo graton, sé in trik ki kol. Ouais. Pou pa ke li kol. Konmsa, li rédui bien apré. Nou lès ali bien rédui in ti pé. Konmsa, li parfim bien avèk lo brèd. Lo brèd. Voilà. Rajout in ti pé dolo dedan, hein. Ah, voilà. Sé pou sa ma la fé rougay graton dan la semèn. Ah, ok. Mé pa ke lo brèd, hein. Hein. Mé mon rougay graton té tro sèk. É an plis, é moin, bin, parske mi té koné pa si falé mèt dolo. Hein. I fo mèt. Donk, i fo mi mèt dolo. Bin, ou lé oblizé mèt, parske ou lé oblizé mèt. Li kol, li kol. Sé pa in kari poison, hein ? Par kont, non, lo rougay graton, pou moin, la. Si ou fé lo rougay graton tousèl, la, avèk tomat, la. Tousèl, oui. Mé avèk lo ji de tomat, avèk la vapèr, la, bin voilà. La pa bezoin mèt dolo dedan. Bin, sé sa, bin, moin la fé sa mèm. Mé la, momon, la mi in ti pé parske konmsa, i pran bien lo savèr avèk lo brèd sonz. Ali avèk, ou fé ali avèk zis lo sos tomat, konm lo sos tomat. Konm talèr la télé, la. Oui. Ou mèt lo graton, ou lès ali, ou tourn ali konmsa, parske li, avèk la vapèr, li atandri, voi. Rogard la. La, li atandri, li. Oui, oui, oui. É la, moin, mi fé konmsa parske konmsa, i mélanz in pé bien avèk lo brèd. Voilà. É amoin, ma la fé mon rougay graton sèt semèn. Ouais. Mé ma la pa mèt brèd. Ma la fé in rougay graton. Oui, lé bon. Lontan. Non, mé té pa bon, mésyé. Poukoi lé pa bon ? Mé parske lété tro sèk. É ma la di, pétèt falé mèt dolo dedan. Non, out fé té tro for, pétèt. Ah. Parske i fo ti fé dou desou, konmsa i pran la vapèr, i fé la vapèr. Ah. Avèk la vapèr, i fé dolo. Voilà. Ah, ma trapé, ma donn mon shien. Ah, té pa bon. Ma manz in foi. Ah, dé foi, ma di, mi manz pa. La, mintnan, ou koné. La, mi koné. La ni Kanal Austral, mintnan, ou koné koman i fé. Oui, la, ma la ni Kanal Austral, mintnan, mi koné koman i fé in rougay graton avèk brèd sonz. Voilà. Voilà. Mi èmré bien ke i répèt souvan sa, tradisionèl la. Hein. Parske bonpé i koné pa. Bonpé i koné pa. I koné pa. I fé in kari, mé i koné pa. É ankor o fé d'boi. O fé d'boi. Aïe. Lo fé d'boi, sé lé pli difisil, hein ? Oui, lé pli difisil, mé lé bon. É sa, lé bon, sa. Sa, sé salé o zariko vèr, zariko zone. É di amoin in ti kou kosa ou mèt dedan, parske kan la, bin, néna, ladan, néna poiv, in ti pé poiv, oui, lo tin, oui, zoignon, lay, sèl, épi in ti pé d'luil pou, konmsa, i ramar bien avèk. I kol pa tro. I kol pa. Ou la razout tout lé zariko dedan. Voilà, sa sé toufé, sa, hein. Ouais. Épi, ma mèt dé ti tomat dedan. Dé ti tomat. Toufé tout sa, hein. Voilà. Hein ? É sa, ou pé fé ali avèk tout sort grin. Tout sort grin. Avèk poiv vèr, poiv vèr, wèm. Ah ouais. Sa i manz tout. Voilà, in pé tout, tout grin. Voilà. Tout légim, mèt dedan. Ah, dakor. É lo ti salé osi, ou pé fé ali bien, osi bien an rougay osi. Ouais. An rougay ti salé. Parske paré sa, sé tré bon, sa. É sa, pa bon pou la gout, sa, bon, sa, non ? Ah bin, pou sa, la gout lé pa bon. La gout. Hein ? Antandi la pi la gout. Ba, sa va, i vien. Ékout, défoi, mi di, ba, mé apré, i rovien. Mé pou nou, lé bon mèm. Lé bon mèm. Ba oui. Lé bon, alor, OK. Bin, lé bon, bin, mi lès azot kui sa. Bin, OK, mi pans bientô nou lé pré la. Lé bon, alor, bin, ékout, sa va in ti kou, banna sa fé la mizik, moin, alor. Lé bon, OK. Toultan sou zot di mi gèt dan in trou. Èk mon dé zié bouzé, moin té kanmèm mal manou. Lo saron i la grat ti boi dèrièr mon do. Otour mon kartié, tout an bon kozé, i di boug la, lé noir konm pièr fotèy, mé akoz son zanfan, i rosanm in zorèy. In zour èk mon dé ron, moin la domann ali poukosa son zanfan la, la pa krépi. Fanm la, la rant dan mon bouyon, la maltrèt amoin, éspès zanimo, koté défalké, alé bèy atoué. Mé moin èk mon gro kèr, tout suit, moin la pran la kolèr. Mon sé souké tartine, manz in gazon dan la kuizine. Fatigé, mi komans dormi, in lodèr Ponpéya la lèv sou mon li. Pi lo tan mèt mon morès, moin la gout dirèk a fon la kès. Ben, c'est fini. Oui, lé fini. Lé fini alor ? Enfin. Enfin. Sé super zot shanson, hein. Ouais. Très comique. Très comique. Ah oui, ma la ri dèrièr. Sa sé bann shanson konm dan tan lontan. Ah non, mé lé super. Ouais, ben sé sa. Lé pli vulgèr ke komik. Ou la romarké ? Oui, exactement. Ouais. Alors que li, si ou vé, lé in ti pé déplasé, mé lé joliment déplasé. Ouais. La poin vulgèr dedan. Ah, lé gayar, hein ? Lé gayar, lé super. Ah, ouais, ouais, ouais. Li la manz in gazon avèk tantine dan lo fon la kuizine. Oui. Oté. É la santi lodèr Ponpéya. Hein. É ma la èm lo promié morso kan li la gingn mal o vant. Hein, piman. Dakor, alor, ok. Hein, nou pé alé... Mi dira pa la suit. Ma lès azot ékouté. Voilà, avec, à la guitare, Luciano du groupe Sens Unique. Sens Unique, tout à fait. Ah, lé bon, alor. Bon, mé la, sé mixé, nou la fini, nou, la, non ? É la, nou la prèsk fini. La, nou sa pas tab, la, non, dan in ti instan, non ? Ladies and gentlemen, please. Akoz koz anglé ? Ok, pa zis pou fé janr, tu vois. Ah, fé janr, alor. Voilà. Fé janr. Alon manzé. Lé bon, alon manzé. Alon. Ok, in ti pé lintérésan osi, ou non ? Ah, ben, di pa na ékri in morso osi, ou non ? Ben, lé bon, ma di pa na ékri in morso osi, ou. Dakor. Ah, qu'est-ce que je serais pas sans mon intéressant ? Bon, mont in ti kou d'rob la. Zordi la, kèl rob la mèt zordi la ? Ah, in ti rob la. Hein ? Ti rob, té, oté. Ah la la, nou néna in morso i apèl konmsa, non ? Ben, lé intérésan, hein ? Ouais, ouais, mèt in ti pé dèrièr konmsa, la. Sé pa loto ki fé, sé lo gars ki fé. Eh, avan mi asim tout sak mi néna. Bon. Bon, bon. Eh, alon manzé. Fo travay dan la vi, hein. Oui. Le travail, c'est important. Ah bon ? Ben. É apré, ou pé fé lintérésan. Apré, ou pé fé lintérésan. Moin, mi par du prinsip, si ou travay, ou la mérité, fé de lintérésan, asim ali. Puis voilà. Sa, sé di. Sé di. Voilà. Bon, sa la bien fine fé, non ? Ben oui, ou la amizé tro. Moin la amizé, hein, é kosa ou mèt dedan ? Alor, Marie-Lou, ou komans oubien ? Non, sa, oté, lé zafèr i vien de ou ? Pa moin. Ben, demann anou in salad konmsa. La, ou vé mi fé sanblan, mi fé la télé, la. Hein ? Ou koné tout salad, hein, regard la. Alor, sé in salad mang. Mang ? Non, an fin de kont, la poin mang parske banna la vol mon mang. Ah, moin té fini rézèrvé, la vol mon mang, la fé rougay avèk. Ou la pa gingn koné, hein ? Ben, ma pa vi. Bon, lé pa grav, hein. Donk, nou néna papay, papay jone avèk zanana. Oui. Bon, papay jone, pa tro... Mé La Rényon, La Rényon, La Rényon. Hein, de La Rényon. Voilà, fo mèt an promié La Rényon. Dakor, alor, ok. Ben la, ousa nou gard, nou, la ? Ouais, mi koné pa, banna, an plis, banna fé zot la, la. Oté, banna la, la. Non, on commence ? Alé, on va. Siro kann. Mi di pa kann, moin, mi di kann. Kann. Kann, parske lot foi, dan télé, ou la di kann, fo di kann. Kann. Yes, I can. Yes, I can. Non, non, mé moin, mi di yes, I can, moin. Alé, apré, ma la mèt in ti pé lanizèt. Lanizèt, Marie Brizard. Marie Brizard, oui. Mé lé ékri lanizèt, in ti pé mèm. Ah, lété konmsa. Ah, lété konmsa, alor, dakor, ok. Sé pou lo parfin. Apré, la mèt piman. In pé fé de la sos, ouais. Piman apré. Marie-Lou, èl i gout in kou, la. Apré, ou di. Non, non, moin gout, mi ékart, mi pil tout zafèr, mi gout tout, moin. Nou la mèt piman. Piman vèr. Oui. Ah, moin osi, mi sa piosh dedan. Astèr, nou sa mèt in pé vinèg. Atann, mé vinèg, atann, mèt pa tro vinèg. Non, pou kan mèm. Non, i mank in pé vinèg kan mèm. Ouais, mank in pé vinèg. Ou fini mèt ? La mi du sèl osi ladan. Alé, kan mèm, mèt in ti pé. Mèt ankor in ti pé. Anvoy in ti pé tété dèrièr, souplé. Tété, sa, dan moin, la. Atann, mé ékout lé zafèr. Koman ou la rouv sa ? Ah ouais, mé la, bon kou de vinèg, bon louch de vinèg, hein. Hein ? Ah oui. Ça va être bon pour la digestion. Fé ranplas in pé lo mang an atandan. Ben, lo mang la parti. La vol mon mang. Hein ? Sa, Giovanni, sa, volèr mang, la. Mé oui, mang sort son kaz, ah oui. Sé pa for. Dakor, i sort son kaz, mé fé, sé mang, sé sa la. Giovanni, hein, sa ou fé la, hein ? Mé mi tourn, fo pa i krout dan lo... Fo pa i krout lo raton avèk lo brèd, alor, hein ? Fo pa i krout, hein ? Ba. Fo li 7, 10 dégré, fo pa alé anlo. Fo pa alé anlo, fo 7, 10 dégré, hein ? Voilà. Lé bon, la. Koman ou trouv ti goshé la ? Hein ? Koman ou trouv ti goshé la, ou ? Li, alé, ti goshé, koman i lé ? Ben, néna in bon kou de gosh. Ou dékouv ? Mi dékouv, mi prézant aou, voilà. Voilà le salé aux haricots jaunes. É lé zariko jone ki kui, hein. Voilà, lé kui, la kuison lé inpékab, la, lé prèt a anlévé. Bon. Voilà. Voilà, tout de suite. Giovanni, ou anlèv ? Oui, mi anlèv tout de suite. Giovanni anlèv. Lé bon ? É voilà le brèd sonz o graton. Ouais. Voilà, li lé bon, kuison fini, voilà. I rès in ti pé dolo o fon. Non, mé sa sé in ti pé d'luil. Luil, sa. Voilà, la lé sèk, la. Ah bon ? In ti pé d'luil. Ah, voilà. Gayar, ah oui. Ou manz sa ou, brèd ? Ben oui, té, kan mèm. Pou le tranzit, lé bon, sa. Parske moin, normalman, la, le graton, normalman, moin, mi miks le graton. La, konm, bon, la krazé, nou la fé avèk lé moiyin, ou koné, kan lé la guèr. Mé krazé lé méyèr, hein. Oui, mé krazé, apré, si la fin, dan la fin, si la fin, si ou vé osi, ou pé kas dé, troi bout antièrman, ah oui, la sa, lé bon. Ou poz ali zis dési, de fason ke lé, néna in ti krokan, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. É voilà, sé bon. Ben voilà, voilà, top. Top. Ah, mé inpékab, la nou lé pré pas a tab, konm di banna. Nou lé pré pas a tab ? Ah oui, nou lé pré pas a tab. Èske le ri lé kui ? Non, mé, é le ri, le ri. Le ri, bien le ri. Dori. Le ri, dori. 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 Dori ? Ouais. Poison dori. Ah, dori, sé ti poison la, sa, la. Hein ? Ah, banna i poz kari. Mé bon, mé i fo, mé i fo réshofé. I fo réshofé. Ouais, le kari lé la. Ah, le lapin. Hey, mamzèl Sofia, madam Sofia. Sofia i demann, oui. Oui, bann madam Sofia la parti bat kari. Ah, la parti bat kari, la lès son lapin, li. Ah, le lapin va tué le... É si lapin i gingn le pié, apré i fout le kan. Ah, ben, va tué le shasèr. Ah, ben oui. Fé pitié. Koman ou di sa ? On n'a pas de choix. Sé sa, vaniy ? Li lé pré la, i fo manzé. Ah, ben, bien sûr, la, tout le moun lé pré, nou sèrv anou, é na lèr tro apétisan, donk, la, nou lé pi atann, la. Mé madam la fine mèt son insuline, la, i fo li manz. I fo k'èl i manz mintnan. Hein, l'insuline la fini, fini mèt alor. La fini, la fini, la fini, la. Lé bon, alor, hein. É kan ou fine mèt l'insuline konmsa, fo manz tout de suit apré. Fo manz tout de suit, fo pa pèrd de tan la. Sinon, tonm dan la féblès. Si ma la tonm sinkop la, kisa i trap amoin atèr la, la ? An plis, bas a la bou isi. Apré, i ariv isi, la. Ma roul dan la bou plito. Ma roul dan la bou. Ah, zistoman, ben la, la pa lèr, la. Lé bon, alor. Ok. Mé bon, sa va ou bien ? Hein ? Bon, ben, amoin, mi manz. Hein ? À la fin, on peut me filmer. Ah, ben, bon, ben, sa va ou alor ? Hein, sa va ou bien ? Eh, mé ou la sort dé troi zafèr, moin, la. Salé, tousa, ou sort ali ou ? Non, moi, je suis quelqu'un, je suis très zen. Ah bon, très zen, voilà. Et mi manz des trucs de la nature, voilà. Ah, donc c'est pour ça qu'on mange brèd avèk graton. Le brèd et compagnie, voilà. Oui, on va essayer de manger le brèd et le graton pays, local. Lé bon, alor, dakor, alor, hein. Ah, moin, mi koné kosa mi sa manzé. Salé avèk zariko. Sa lé bon, sa, Julien ? Ah oui. Oté. Moin osi, ma aviz ali. Hein ? Ah, moin osi, ma aviz ali. Ou la aviz ali ? Ah oui. Hein ? Sof ke Andou é moin, la, hein ? Eh. Ah, ou pé manzé kan ou vé. Ben oui. Hein ? Hein, oui. Alor, amoin, mi oz mèm pa tourn la kaméra otour de moin. Eh bon, alé, tourn in pé. Ou vé mi tourn ? Atann, ma tourn. Tourn pa, tourn pa, tourn pa, tourn pa. Alé. Tourn pa, tourn pa, tourn pa, tourn pa. Oh là là. Délicieux. Bien manzé. Ah, bravo les cuisiniers et la cuisinière. Ah, ok, alor. Eh ben, kisa la fé kui manzé konmsa la, di, di, di. Alor. Lé bien bon, Giovanni, le beau-frère de Luciano, Sofia, lété tré bon, nou la bien manzé. Ah, bien. É le ti lapin, la moutard, lété bien bon. Alsacienne. Lé bon, alor, ok. En tout cas, Luciano, merci bien aussi. Ah, Giovanni, merci bien. Merci à vous. É nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Ouais. Moin, ti koné ousa i fo artrouv anou. Ouais. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.